Di sebuah kawasan pemukiman yang tenang, hiduplah dua ekor kucing yang tinggal bersebelahan rumah. Kucing pertama bernama Chico. Seekor kucing berwarna putih dengan mata biru cerah yang selalu tampak angkuh. Dia adalah kucing yang sangat menjaga kebersihan. Selalu menjilati tubuhnya dengan cermat hingga bulunya selalu tampak bersih dan rapi. Chico merasa dirinya adalah kucing yang paling istimewa di sekitar situ. Di sebelah rumahnya, tinggal Mimi. Kucing betina berwarna hitam pekat dengan bulu halus yang mengkilap. Mimi sangat pintar dan penuh percaya diri. Namun, dia sering merasa tertekan oleh keangkuhan Chico, yang selalu memamerkan penampilan bersihnya. Mimi lebih suka hidup bebas dan apa adanya. Dia tahu bahwa dirinya tidak seputih Chico. Tetapi dia sangat bangga dengan warna hitamnya yang terlihat elegan dan misterius. Keduanya selalu bertemu di batas pagar yang memisahkan rumah mereka. Dan setiap kali itu terjadi, percakapan mereka tak pernah jauh dari pertengkaran. Ketika mereka melihat satu sama lain, mereka selalu saling menggoda, saling mencibir. Dan tentu saja, biasanya selanjutnya mereka bertengkar tanpa henti. Di suatu pagi yang cerah, Chico sedang asyik berjemur di depan rumah. Angin sepoi-sepoi membuatnya merasa nyaman. Bulunya yang putih bersih berkilau di bawah sinar matahari. Chico merasa bangga dengan dirinya sendiri. Ah, betapa indahnya menjadi kucing yang sempurna, gumamnya dalam hati. Namun, tiba-tiba, dari balik pagar, muncul sosok yang sudah sangat dikenal Chico, Mimi. Dengan bulu hitamnya yang mengkilap dan ekor yang tegak. Melangkah mendekat dengan santai. Melihat kedatangan Mimi, Chico langsung menegakkan tubuhnya dan menatap tajam. "Kenapa kamu selalu datang ke sini?" tanya Chico dengan nada sinis. Mimi balas menatap dengan penuh tantangan. "Aku hanya lewat, tapi tampaknya kamu sedang merayakan kebersihanmu yang terlalu berlebihan. Apa kamu tidak bosan hidup seperti itu?" Chico tersinggung. "Setidaknya aku tidak seperti kamu, yang bulunya selalu kotor dan berdebu. Tidak ada yang lebih indah daripada bulu putih bersihku." Mimi mendengus. "Kamu pikir putih itu sempurna? Aku lebih suka warna hitam ini. Setiap goresan di bulu hitam malah membuatku lebih kuat. Kamu tidak mengerti." Dan begitu, pertengkaran pun dimulai. Keduanya saling menggaung dengan keras. Berputar-putar di sekitar halaman rumah masing-masing. Berlari-lari mengejar satu sama lain. Mimi melompat ke pagar pembatas dan Chico mengikuti. Mencoba menjatuhkan Mimi dengan lompatan akrobatik. Namun, Mimi dengan cekatan melompat lebih tinggi dan berdiri di atas pagar. "Aku lebih cepat darimu, Chico. Kamu terlalu lambat," tantang Mimi. "Saya lebih kuat," balas Chico. "Kamu hanya beruntung, Mimi. Jangan pikir kamu bisa mengalahkanku begitu saja." Keduanya saling mencakar udara dan melanjutkan pertengkaran dengan penuh semangat. Tapi kemudian, entah kenapa, untuk sejenak mereka berhenti. Keduanya terengah-engah, mata mereka saling menatap penuh emosi. Tiba-tiba, suara gemuruh terdengar. Langit yang tadinya cerah mulai berubah gelap, dan angin kencang mulai berhembus. Hujan pun turun dengan lebat, membuat halaman yang tadinya hangat dan nyaman menjadi basah kuyup. Chico dan Mimi terkejut dengan perubahan cuaca yang mendadak. "Harusnya aku bisa pulang ke rumahku sekarang," kata Chico dengan nada yang mulai berubah. "Tentu saja, tapi sepertinya kita berdua akan basah kuyup jika tetap di luar," jawab Mimi sambil melangkah menuju pohon besar yang ada di sudut halaman. Pohon itu menjadi satu-satunya tempat berteduh dari hujan yang semakin deras. Tanpa berpikir panjang, Chico mengikuti langkah Mimi. Keduanya duduk di bawah pohon, mencoba berlindung dari hujan lebat. Angin bertiup semakin kencang, dan suara gemuruh petir mengiringi hujan yang deras. Tak ada tempat lain yang bisa mereka tuju, dan tanpa disadari, mereka berdua mulai duduk lebih dekat satu sama lain. Mimi menatap Chico dari samping, lalu berkata pelan, "Chico, kenapa kita selalu bertengkar?" Chico terdiam, memikirkan pertanyaan Mimi. Selama ini, mereka selalu berkelahi, tanpa alasan yang jelas. "Aku juga tidak tahu, Mimi. Mungkin karena aku merasa kamu terlalu membanggakan bulumu yang hitam, dan aku merasa bulu putihku lebih cantik." Mimi mengangguk. "Aku pun begitu. Aku merasa kamu selalu memandangku rendah karena bulu hitamku. Tapi
Seharusnya itu tidak jadi masalah kan? Chiko terkejut. Maksudmu? Mimi memandang langit yang gelap. Kita berdua adalah kucing yang hidup di dunia yang sama. Kita punya keunikan masing-masing. Tidak ada yang lebih baik dari yang lain. Mungkin aku tidak putih seperti kamu, Chiko, tapi itu bukan berarti aku kurang berharga. Chiko terdiam, merenung. Dia tidak pernah memikirkan hal itu sebelumnya. Dalam kebanggaannya terhadap bulu putihnya, dia tidak menyadari bahwa Mimi mungkin merasa terasing karena perbedaan mereka. Maafkan aku, Mimi, kata Chiko pelan. Aku terlalu fokus pada penampilanku. Aku tidak pernah melihat sisi lain dari dirimu. Mimi tersenyum tipis. Tidak masalah, Chiko. Kita semua punya cara masing-masing untuk merasa baik tentang diri kita. Mungkin kita hanya perlu lebih menghargai apa yang ada di dalam diri kita. Sejak hari itu, Chiko dan Mimi mulai saling memahami. Mereka tidak langsung bersahabat, tetapi mereka mulai melupakan pertengkaran-pertengkaran kecil yang selama ini terjadi. Setiap kali mereka bertemu, mereka lebih sering berbicara dengan tenang, saling mendengarkan, dan mencoba menghargai perbedaan di antara mereka. Suatu hari, Chiko dan Mimi duduk bersama di bawah pohon, menikmati sore yang cerah. Mereka tak lagi bertengkar, hanya menikmati kebersamaan di dunia yang penuh warna. Sepertinya dunia ini lebih indah jika kita bisa hidup berdampingan, kata Chiko dengan suara yang lebih tenang daripada sebelumnya. Mimi tersenyum, aku setuju. Perbedaan kita justru membuat dunia ini lebih menarik. Dan meski terkadang masih ada sedikit perselisihan di antara mereka, Chiko dan Mimi akhirnya belajar satu hal yang penting, persahabatan. Bukan tentang menjadi sama, tetapi tentang saling menerima dan menghargai perbedaan yang ada. Sejak itu, Chiko dan Mimi hidup berdampingan, menjadi contoh bagi semua kucing di sekitar pemukiman bahwa meskipun berbeda, kita semua bisa hidup bersama dengan damai dan saling menghargai. Terima kasih sudah menonton.